Buat teman-teman yang sedang mencari batik korpri, sedang bingung mau beli di mana, cari kemana, karena takut barangnya tidak sesuai, ini saya ada batik korpri yang recommended banget. Ini bagus banget. Saya juga pakai buat ke kantor dan teman-teman saya banyak yang suka. Ini model terbaru, jahitannya rapi, kerahnya sudah kerah hitam. Ini model terbaru ya, fullnya. Ini udah full puring. Harganya cuma 150 ribuan saja. Silakan bisa CO di keranjang kuning.